Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا يسكنت ذق مطافيو ان شاء الله هاي ندهقا غساقيا اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. Alors la recette d'aujourd'hui, c'est les buns, هاد les petits pains farcis مع une soupe de courgettes, un velouté de courgettes extrêmement bon. Donc شوفوا هاد la farce, c'est exactement la même farce اللي نصيبوها عند الماكدو في le Big Mac ولا le cheeseburger. Donc, on va les accompagner d'une soupe de courgettes parce que أنا عندي وحدة في الدار ما تاكلش الشربة. Donc, je suis obligée رمضان كامل نطيب la soupe de courgettes. Donc, تشوفوا un velouté très léger et franchement excellent. Allez, on passe à la recette دوكا. Donc, déjà, on prépare la pâte تاع les buns. On a besoin de 360 g de farine type 45, 6 g de sel, 15 g de sucre, une cuillère à soupe, 20 g de levure fraîche ou bien 7 g de levure sèche, 65 g de beurre ramolli, 20 g d'huile, 240 ml de lait tiède et 10 g de lait en poudre. ما عندكمش le lait, si vous n'avez pas de lait, c'est pas grave. D'accord? Et là, on va, comme d'habitude, هنايا نبداو, on va préparer la levure تاعنا, on va l'activer كيما موالفين نواسي toujours في les pâtes. Donc نعاود les ingrédients بالعربيه: 15 غرام تاع الخميره ولا 20, 240 مليلتر نتاع الحليب يكون دافي، و 15 غرام تاع السكر، مغرفه تاع السكر. نخلوهم هكذا يخمروا شويه. كي يخمروا نعاودو نوليو. On revient maintenant, on incorpore 360 غرام فرينه، نزيدو 20 غرام نتاع الزيت، نزيدو 10 غرامات نتاع الحليب غبره، وإلا ما عندكش ما كاش مشكل، ونزيدو bien sûr الملح، 6 غرامات نتاع الملح. هنا on va travailler très bien la pâte حتى وين نشوفوا le réseau تاع le gluten تاعنا il s'est formé. نزيدو le beurre تاعنا، هاهيك الزبده تاعنا ramollie, doucement نعجنوها. Et vous pouvez bien sûr faire ça à la main, d'accord? تقدروا تعجنوه باليد، ما كان حتى مشكل. Donc بعد ما نعجنوه، on pétrit bien, نعجنو très bien la pâte. Donc on va la laisser lever tranquillement حتى وين elle double de volume. Bien sûr, la couvrir et la laisser lever doucement. نجوزو دوكا la farce. La farce, واش نسحقو؟ نسحقو 200 g de viande hachée, 200 غرام تاع اللحم مرحي. نسحقو l'équivalent تاع 150 غرام تاع البصل يكون مقطع. هنا نحمروا اللحم تاعنا très bien في شويه زيت ونحوه باش يقعد لنا هذاك l'aspect تاعو شويه grillé. Après, on vient faire revenir les oignons, environ 150 à 160 grammes d'oignons, حبه بصل تكون كبيره. بعد كي يتحمر البصل تاعنا، quand l'oignon est bien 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 revenu, نزيدو له، نعاودو نرجعو la viande لداخل et on fait une petite gousse d'ail, فصيص تاع الثوم، الملح، الفلفل الكحل. Voilà, c'est tout ce que on va utiliser comme épices, hein. On va rester dans l'esprit du sandwich qu'on retrouve dans le fast-food, au McDo. نزيدو une petite cuillère à café de sauce soja et une cuillère à café نتاع الخل balsamique. Donc مغرفة تاع الخل تاع القهوة، مغرفة نتاع الخل، مغرفة نتاع la sauce soja. D'accord? Une cuillère à café, sauce soja et vinaigre balsamique. Si vous n'avez pas, c'est pas grave. Ça, on se rapproche au maximum du goût نتاع les sandwichs هذوك. هنا la pâte تاعنا elle a doublé. نرفدو نحلوها, on dégaze doucement. هنا نجي نديرو des petits pâtons de 80 grammes, 80 غرام هكذا باش يجينا le buns normal, c'est l'équivalent d'une portion. شوفوا دوكا on va bouler les pâtes, les pâtons تاعنا. راكم تشوفوا كيفاش نديروهم كامل. On étire les bords, on rabat كلش au milieu, on les laisse, نغطوهم باش ما يضربهم الهواء. ونجوزو دوكا نوري لكم qu'est-ce qu'on va mettre à l'intérieur. J'ai pris la farce تاعنا تاع la viande hachée, j'ai pris des petits dés de tomates, des cornichons et du cheddar qu'on retrouve dans les sandwichs, exactement. Et là, on va préparer une sauce, la sauce burger, qu'on retrouve aussi au McDo. Donc, تشوفوا, elle est très facile. نسحقوا pour هاد la sauce une cuillère. à soupe et demie de mayonnaise, c'est l'équivalent de 50 grammes, 50 grammes تاع مايونيز، مغرفه ونص تاع الماكله، 50 grammes ونص تاع la dose moutarde et ketchup, c'est-à-dire 50 grammes de mayonnaise, 25 grammes de moutarde, 25 grammes de ketchup, 25 grammes ketchup, 25 grammes moutarde, 50 grammes mayonnaise. دوك تشوفوا كيفاش نديروا le montage تاعنا la farce. شوفوا، vous étirez les bords، شتو هذوك الطراف كامل رقوهم والداخل خلوه شويه خشين باش ما تنحلكمش la pâte. Vous laissez un peu le centre un peu épais et les bords très fins, d'accord, de manière à ce que votre buns n'explose pas à la cuisson. هنا on met une cuillère à soupe, pas beaucoup de farce, une cuillère à soupe de viande, un peu de ketchup, plutôt un peu de cornichon, un peu de tomate, une cuillère de sauce, cuillère à café de sauce et deux petites tranchettes, hein, de cheddar en ferme. On essaye de lisser un petit peu هذاك les bordures كامل. Et là, on va bouler doucement, sans trop trop presser. Voilà, vérifier كلشي fermé. Et on continue quand même la préparation à côté. Donc, le centre, on le laisse un peu épais et les bords, on les affine. On passe à la dorure. La dorure تاعي اللي موالفين يتبعوني يعرفوها, un jaune d'œuf et une cuillère à soupe de crème liquide ou de lait. Je fais une première dorure. شوفوا هذيك on l'a bien bien étiré. شوفوا بانت لي la farce. على بها اللي قلت لكم au milieu, vous laissez un peu épais, plus épais que les bords. Là, on fait une première dorure. Je laisse lever et on revient ensuite pour la suite. Pour la soupe de courgettes, un gros oignon, deux gousses d'ail, quatre courgettes, l'équivalent d'un kilo. Ensuite, نسحقوا deux pommes de terre, deux petites pommes de terre, l'équivalent de 200 grammes تاع la pomme de terre, un bouquet de persil, un petit cube, après c'est votre choix, il y en a qui n'aiment pas, du poivre noir, de la muscade, du sel et du fromage en portions. Le fromage fondu, peu importe le fromage que vous aimez. Sinon, vous mettez de la crème. Vous allez voir, il n'y a pas de matière grasse à part le fromage. هنا نحكموا البصل حبه بصله، donc نعاود les ingrédients en arabe. نحكم البصل نقطع كلش خشينه parce qu'après je passe le pied plongeant. البطاطا، المعدنوس، donc حبه بصل كبيره، زوج حبات بطاطا صغار ولا حبه normale، 150 غرام تاع البطاطا، 200 غرام. نزيدو هاد le petit cube au poulet، نزيدو la courgette تاعنا coupée grossièrement هيك، l'équivalent d'un kilo de courgettes. J'assaisonne، فلفل كحل، شويه جوز الطيب، la noix de muscade, un petit peu, je mets un peu de sel, pas beaucoup parce qu'il y a du fromage, hein. كاين الفرماج، donc faites attention ما تواسوش بزاف الملح، وهذا نخلوه après. هنا ندوزو نميهو، pas beaucoup, il faut juste couvrir. Je mets un peu de curcuma parce que ça me donne une belle couleur avec le vert et je mets de l'eau, donc je mouille, voilà, je couvre avec le, parce que la courgette على بالكم تولد الماء. D'accord. En plus, une cuisson rapide. Une fois que la soupe تاعنا, elle est cuite, environ 30 minutes, je mets mes fromages. Là, j'ai mis 6, parce que c'est une quantité pour 6 personnes, 6 portions. Je passe le bras et le mixeur et regardez le velouté, il est juste extraordinaire. Vous allez voir, elle est pleine de goût avec le persil, l'oignon et l'ail. Et là, vous assaisonnez comme vous voulez. Là, les buns تاوعنا, ils ont encore poussé. Je repasse une deuxième fois la dorure pour avoir une belle couleur. Et je saupoudre un peu de trucs de sésame, de préférence يكون le sésame blanc، جلجلان بيض ماشي محمر، لا ما عندكمش ديروا واش تحبوا، سانوج كامل. Je mets à 170 pendant 30 minutes. شوفوهم دوكا donc كيفاش خرجوا vraiment طريين. D'accord. Ils vont avoir l'air un peu durs les débuts, mais sinon ils sont extrêmement tendres après 5 minutes. شوفوا دوكا la farce كيما تاع le McDo, extrêmement bon بلا soupe de courgettes ولا ce que vous voulez. انا البارح c'était le repas نتاع voilà. Au lieu du bourek, on a utilisé ça, la soupe ما نحكيلكمش. J'espère تجربوهم. Merci beaucoup pour tous vos gentils commentaires et مرحبا les nouveaux abonnés. J'espère que voilà, que les recettes vont vous plaire في هذا le mois. On essaiera de varier un petit peu, hein, de tout. Voilà. ونقول لكم كيما موالفة الله يكبر شانكم ويعلي مقامكم و très très bientôt. صحة فطوركم.